Hercules! Napalabas, binallaagan ida ni Reyna Mandra a mapaay laeng ni Hercules a mangala iti espada. Ngem intuloy latta da Hercules ti nagdaliasat, agingga nga adda nagparang kadakuada a dakkel a lawalawa. Iti saan unay nga adayo, adda nagparang nga agila ket ginammatanna ni Lakay Herman. Pinarot ngarud ni Hercules ti puon ti kayo ket nasdaaw ni Reyna Mandra. Kabayatanna, aglablaban da lawalawa ken Hercules. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti makalawas a serietayo a napauluan, Ti Espada! Ditoy dramatayo, Hercules! Buyaem ti aramidek, lawalawa! Makapungtotak a talagan! Saan! Mapugpugsaten dagiti saputko ket makaruk-atkan! Naidumduman ti kinapigsak ita, lawalawa! Sikan ti parmekek babaen iti napigsa a danok. Ya! Iti panya! Ya! Ya! Dinakon kabaelan, lawalawa! Parmekenkan! Napateg a Reyna ti Niebe. Kitaenyo ti espada a naiwekwek iti dakkel a bato. Ha? Nagandat ti espada. Maymaysa laeng ti kayat a sawen dayta, napateg a Reyna ti Niebe. Wen, Uso. Agpeggad ni Lawalawa. No saan nga agballigi ni Lawalawa ken ni Hercules, agsubli ti karkarmana iti espada, ket maimarka ti sinanlawalawa iti putan ti espada. Napateg a Reyna. Kadagitoy a gundaway, awan bileg ti espada, gapu ta addakayo iti ruar. Dakayo kada agila, tigre ken lawalawa ti bileg ti espada. Manipud saanen a nausar ti espada, rimmuarkayo iti babaen ti datdatlag nga espada, ket nagbalinkayo nga adipenko. Napateg a Reyna. Ti asinoman a maparmek kadakayo iti laban, agsubli ti karkarmayo iti espada. Ha? Ad-adda a nagandap ti espada, napateg a Reyna. Kayat a sawen dayta a maab-abaken ni Lawalawa. Imposible! Agkakapsutkan, Lawalawa. Dikan lumaban pay. Nasiklatka, Hercules. Naatiwnak iti laban, ket maaramatmon ti pigsak. Ha? Dika maawatan, Lawalawa. Agsubliakon iti sigud a nakaikariak, Hercules. Ulitek nga ibaga kenka, maaramatmonto ti pannakabalinko. Ha? Nagpukawan ni Lawalawa? Hercules! Ay, ay, Hercules, apok. Ay, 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 naparmekmo ti nagdakkel a lawalawa. Ay. Wen, Apong. Saan a kabusor ni Lawalawa. Ha? Ha? Kasano koma a saan a kabusor ket naglabankayo ngarud? Adda imbagana kaniak, Apong. Maaramatkonto kano ti pannakabalinna. Ania? Ay. Dayta ti inyunay-unayna sakbay a nagpukaw, Apong. Nagsublin iti espada ni Lawalawa. Naimarka manen ti langana iti putan ti espada. Maysa la a mortal ti nakaparmek ken ni Lawalawa. Saan a basta-basta mortal daydiay a Hercules, Tigre. Napanak iti naglabananda ken ni Lawalawa. Ket nakitak ti naidumduma a kinapigsa daydiay a Hercules. Ania? Agsaganakayo, ket bantayanyo a naimbag ti espada. Agingga ita, awan pay la ti panagtalekko iti daydiay a Hercules. Apong, nalawa latta ti niebe. Saantayo a basta makaalis ditoy. Pasig a niebe ti pagnaantayo. Ay, wen ngarud. Ay, mailumlom payen ti saka ni Satnipan a Magna. Ay. Apong, nakitayo met ti panagtaray itay ni Satnipan. Nagpartak, saan kadi? Wen, Hercules. Ngem saanakon a masdaaw, ta saan met a gagangay a nuang ni Satnipan. Apong? Saanen nga agdisdisaw ti sakana itay a nagtaray. Kasla pay ketdin maisina ti kararuak gapu iti kinapartakna nga agtaray. Sadino ti papananyo? Ha? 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 Ti dakkel nga agila, Apong! Ay, sus! Ay, nagdakkel dayta nga agila! Amangan no gammatannak manen! Ay! Agila! Isurom laengen kaniak ti ayan ti espada. Saanen a nasken nga aglabanta. Naparmekmo ni Lawalawa. Talaga nga addaanka iti naidumduma a kinapigsa. Ken diak mabalin nga ibaga kenka no sadino ti ayan ti espada. Ta amangan no aramatem laeng iti kinadakes. Saanto a mapasamak dayta. Nasingpetak a tao. Diak kayat ti riribuk. Alaek laeng ti espada a pangsalaknibko kadagiti tattao. Kasta metten kadagiti nasisingpet a klase ti engkanto. Diak patien dayta nga ibagbagam, Hercules. Ni Engkantada Diwan ti nangibaga kaniak nga alaek ti espada. Nangngegkon dayta nga imbagam ken ni Lawalawa. Ngem saan pay a naan-anay ti panagtalekko. Amangan no ibagbagam laeng a ni Engkantada Diwan ti nangibaon kenka ditoy a mangala iti espada. Saanak nga agparparbo laeng, Agila. Pudno a makasarsaritak ni Engkantada Diwan. Diak patien. Ala, data met ti aglaban, Hercules. Apong, ukodem ni Satnipan, ket umadayokayon ditoy. Ay, wen, Hercules! Ay, Satnipan, umadayotan, ay! Apay a dikay mamati a nasayaat ti panggepko iti espada? Addaanka iti naidumduma a pannakabalin. Amangan no saanka a pudpudno a tao, no di ket maysaka gayam a dakes nga engkanto. Ania? Nagpammarangka laeng a tao tapno maagawmo kadakami ti datdatlag nga espada. Ay, malagipkon ti imbaga ni Engkantada Diwan. Nasken nga agan-annadak, ta paset daytoy ti pannubokko. Diak maawatan dagiti ibagbagada kaniak. Apay a napaulimekka metten, Hercules? Data met ti aglaban, kunak. Diak kayat ti dumarup kenka, Agila. Saanta nga agkabusor. Ania? Saanak a lumaban kenka. No saanka a lumaban kaniak, siak ngarud ti mangparmek kenka. Siniplagannak, Agila! Tudokenka babaen kadagiti nagtitirad a kukok. Tapno ibagak kenka, Hercules. Napigpigsaak ngem ni Lawalawa. Ania? Diak kabuteng ti impakitam itay a kinapigsam. Daytoy pay ti nagtitirad a kukok. Lumabankan, Hercules! Makaammo ditan. Lumabanakon. Kasta, Agpungtotka, Hercules. Ipakitam ti baelmo kaniak. Saanak a mabuteng kenka, Agila! Sige. Dumarupkan, Hercules. Siak ngarud ti dumarup. Daytoy. Ya! Ania ti aramidem, Hercules? Apay a dinak matamaan? Ha? Apay a dika matamaan? Ket kitkitaek met a nadanogka. Talaga laeng a saan a nagdisso ti danogmo, Hercules. Daytoy pay. Oh, apay, Hercules? Saan manen a dimmanon ti danogmo kaniak? Imposible! Nagdisso ti danogko kenka! Apay ngarud a diak narikna ti panangdanogmo kaniak, Hercules? Ania kadin daytoy a mapaspasamak? Apay a saanka a mapuntaan? Adtoy ti bagik, Hercules. Danogennak iti napigsa. Talaga a danogenka iti napigsa. Ya! Saanka manen a natamaan? Kasla dimmanogak laeng iti angin. Ay. Siak met ti mangdangran kenka, Hercules. Inaramatmo manen ti kukom a nangdangran kaniak. Uray ania ti ar-aramidem, dinak madangran, gapu ta dayta ti pannakabalinko. Ania? Makitkitanak nga agpayso, ngem dinak maigaman. Ania? Ala, padasennak a karawaen, Hercules. Sige, Agila. Ha? Apay a dika maigaman? Gapu ta maysaak nga espiritu, Hercules. Ania? Ngem kabaelanka a dangran. Isu a dinak basta maparmek. Kasano ngaruden no saanka a maparmek? Diak metten maala ti espada. Pudno dayta, Hercules. No maparmeknak, adda namnama a maalam ti datdatlaag nga espada. Sigurado a maatiwnak iti laban, Agila. Wen, parigatenka, agingga nga agkapsutka. Daytoy pay. Apay a kasdiay? Mariknak ti panangdangranmo kaniak, ngem dika kabaelan a dangran. Gapu ta dayta ti pannakabalinko. Hercules! Apok! Ay, lumabanka! Ania ngay ti ar-aramidem? Diak kabaelan ti kalabanko, Apong. Apay a saan? Ay, patayennakan dayta kalabanmo no dika bumalis! Diak mabales ti kalabanko, Apong. Ha, ha? Ay, kagatem ti sakana, Hercules! Diak ngarud maiggaman ti kalabanko, Apong Herman. Ha? Ania? Ay, mataykan a no dika lumaban, Hercules! Ni pay laeng Agila ti makalkalaban ita ni Hercules, ngem marigrigatanen, Oso. Awan met gayam bael dayta a Hercules. Dina ar-aramaten ti panunotna. Saan a para kenkuana ti datdatlag nga espada. Dayta met ti kunak, Oso. Saan nga ammo ni Hercules nga al-allilawen laeng ni Agila. Panagkunak, saanen a makadanon ditoy ayanta ni Hercules. Ngem natured dayta a tao. Kasla mamatiakon a binilin ni Encantada Diwan nga isu ti mangtagikua iti datdatlag nga espada. Ania? Kitaem ti ar-aramiden ni Hercules. Apay a nagparintumeng iti sangoanan ni Agila? Diak ammo no ania ti planplanuenna nga aramiden. Ammokon ti aramiden dayta a tao. Adda met gayam panunotna. Gapu ta maysa nga espiritu ti kalabanna, napanunotna a saan laengen a lumaban. Reyna dagiti Niebe? Ha? Encantada Diwan, ti mannakigubat ken pagtaltalkan dagiti adu nga ari iti lubong ti Encantasia. Siak ngarud, Reyna ti Niebe? No saanak a mariro, 5000 a tawen ti napalabas idi naudi a nagsaritata. Pudno dayta, Reyna ti Niebe. Nabayagen a panawen dayta. Sika ti napusgan a mangparmek ken ni Reyna Mangmangkik. Sadino itan ti ayan daydiay a reyna ti kinadakes? Nabayagen a nakapupok iti maysa a ngipen ni Reyna Mangmangkik. Agingga ita a panawen, ket bambantayak pay laeng. Ania? Karkarmak laeng ti makisarsarita kenka, Reyna ti Niebe. Inaramatko ti pannakabalinko a makisarita kadakayo ditoy a lugar nga ayan ti espada. No kasta, pudno ti bagbaga ni Hercules a sika ti nangibaon kenkuana a mangala iti espada, Encantada Diwan? Wen, Reyna ti Niebe, ammok nga agdalan pay nga umuna iti adu a pannubok ni Hercules sakbay a maalana ti espada. Encantada Diwan. Nakabasolka, Reyna Mandra. Ammok nga ammom no ania ti basolmo, Reyna ti Niebe. Uray no maysaak a reyna, agkiddawak kenka iti pammakawan. Gapu ta nangato ti respeto kenka dagiti ari iti lubong ti Encantasia. Reyna ti Niebe, pakawanenka. Ket sapay la koma ta dimon uliten pay ti inaramidmo. Diakon uliten pay, Encantada Diwan. Pinagbalinko nga adipen dagiti narurungsot ken mannakigubat a nagtaud iti datdatlag nga espada. Nabayagen a panawen a naammoak dayta nga inaramidmo, Reyna ti Niebe. Nasken nga agsublin dagiti narurungsot ken mannakigubat a nagtaud iti espada tapno agsubli ti pannakabalin ti espada. Encantada Diwan. No agtipon ti pannakabalin da tigre, uso, lawalawa ken agila, agbalin a kabilgan ti espada. Encantada Diwan. Babaen ken ni Hercules, pagtitiponenna dagiti ayup a mannakigubat. Ni Hercules ti maiparbeng a mangtagikua iti espada daydi Prinsipe Scimitar. Encantada Diwan. Saanmo a tengngel da tigre, lawalawa, uso, ken agila, Reyna Niebe. Ta asinoman a makaparmek kadakuada, isunto ti mangtagikua iti pudpudno a pannakabalin ti espada. Ha? Nagpukawen ti nasiglat nga Encantada. Oh, saan a nagulbod ni Hercules. Pudno nga isu ti imbaon ni Encantada Diwan a mangala iti espada. Ania ti aramidek? Dika kabaelan a kalabanen. Sumukokan, Hercules. Mataykan. Uray ania ti aramidek, saan nga agdisso ti gamgamko. Parigatenkan, Hercules. Daytoy pay. Hercules! Lumabanka, apo! Diak kabaelan, Apong Herman! Patayennakan dayta nga agila! Diak met matamaan, Apong! Dimo ipalubos a matayka! Ania ngarud ti aramidek? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti makalawas a serietayo a napauluan, Ti Espada! Ditoy dramatayo, Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bullieser ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion, Hercules! Agyamankami iti inkay panangtarabay.